bienvenidos a nuestro canal de YouTube. En el vídeo de hoy os vamos a enseñar cómo hemos mejorado el sistema de sonido de serie de este magnífico Maserati Levante. Y os preguntaréis, ¿es necesario cambiar el sistema de sonido en un vehículo tan caro? La respuesta es sí. Aquellos que nos guste tener un sonido limpio y muy detallado, es recomendable cambiar el sistema de sonido de serie, ya que lleva unos altavoces como si fuera un vehículo de una gama muy por debajo de la de este vehículo y encima van alimentados con la propia radio original. No lleva ni tan siquiera un equipo de amplificación. Vamos a montar un estupendo equipo de sonido de alta fidelidad, compuesto por las marcas Gladen Audio, Mosconi y Match. Como vais a poder ver en el vídeo, todo este cambio no va a afectar para nada en la estética de este lujoso Maserati Levante, incluyendo el subwoofer que vamos a conseguir alojarlo en la parte posterior del maletero, en el hueco donde va la rueda de repuesto. Así que, si os parece, a continuación os vamos a enseñar el producto que vamos a instalar y un poco de resumen de cómo es el montaje. Así que, ¡vamos con ello! Aquí tenemos todo el sistema de sonido, empezando por este pequeño pero sobresaliente amplificador Mosconi Pico 810 DSP, que nos ofrece 8 canales con unas potencias repartidas en 4 canales a 50 vatios RMS y los otros 4 canales a 80 vatios RMS. Es un amplificador ideal para poder gestionar todos los altavoces de un coche. Aquí tenemos los altavoces delanteros marca Gladen Audio 0165, diseñado para los usuarios más exigentes, con una alta calidad de materiales y sonido. Vamos a complementar con los altavoces delanteros añadiendo este altavoz central de medios marca Gladen Audio One 100 MB. Y aquí tenemos el juego de dos vías separadas para las puertas traseras, los Gladen Audio M165. Y por último, vamos a añadir este estupendo y compacto subwoofer para zona rueda de repuesto, marca Match PP7SD, para conseguir y generar una respuesta de graves profunda y potente. Bueno, aquí tenemos la puerta desmontada y, como podéis ver, a primera vista parece que lleva un altavoz bastante normalito. Y si subimos al altavoz de agudos, podemos observar que tampoco se han preocupado mucho en incorporar algo de más calidad. Bueno, pues vamos a desmontarlo y lo vemos un poco más en detalle. Bien, vamos a hacer la comparación. Aquí tenemos los altavoces de serie del vehículo que, como podéis ver, tienen una calidad bastante justita para el precio que tiene este vehículo. Y aquí tenemos los estupendos Gladen Audio 0165 que nos van a aportar una mayor nitidez y respuesta en frecuencia. Aquí tenemos el altavoz de agudos, también llamado Twitter, que como podéis ver tiene una calidad pues bastante básica. Y aquí tenemos el estupendo Twitter de Gladen con cúpula de seda, que nos va a ofrecer una excelente calidad de sonido. ¿Qué os parece? No tiene color, una imagen vale más que 1000 palabras. Bien, vamos a instalar el nuevo altavoz en el hueco de origen. El altavoz de agudos, como podéis ver, va muy bien orientado en este vehículo,
Por lo tanto, vamos a conservar esta ubicación reemplazándolo por el nuevo Twitter Gladden, obteniendo así un resultado de integración perfecta. Nuestro objetivo siempre es integrar al máximo para respetar la estética original del vehículo, sobre todo en estos tipos de vehículos de alta gama. Aquí encima del salpicadero hemos encajado como anillo al dedo este altavoz central de medios de la marca Gladden. Hemos desmontado la radio para poder coger todas las señales de salida de audio en alta y llevarlas a la entrada del amplificador, ya que, como os podéis imaginar, las radios o pantallas de serie no vienen preparadas con salidas de previo para conectar amplificadores. Por este motivo, estos trabajos requieren bastante dedicación en tiempo de montaje. Y aquí en el maletero hemos integrado el corazón del sistema, un amplificador con DSP que nos va a permitir hacer un ajuste preciso para convertir nuestro salpicadero en un escenario que nos transmita la sensación de estar viviendo la música en vivo. Y como siempre, todo el cableado correctamente ordenado y encintado para que parezca como si fuera de serie. Y aquí hemos instalado el subwoofer de la marca Match. Hemos aprovechado este doble fondo para integrar el subwoofer de manera que cuando cerremos la tapa todo nos quede oculto a la vista. Y ya por último, dedicaremos unas horas a realizar un ajuste correcto del DSP, haciendo mediciones, corrigiendo tiempo, fases y ecualización, para lograr una escena sonora frontal llena de detalles y realismo. Y ahora, para finalizar, os vamos a poner unos tracks para que podáis apreciar el cambio de sonido de serie al nuevo que hemos montado y procesado. Os recomiendo que os pongáis unos cascos para apreciar más el cambio. It's raining in the park, the meantime. Son of the river is stopping you hold everything. Get a shiver in the dark, it's raining in the park, the meantime. Son of the river is stopping you hold everything. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one who would dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. My mama always told me, be careful you love. Be careful what you do, because the lie becomes the truth. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one who would dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. My mama always told me, be careful you love. Be careful what you do, because the lie becomes the truth.
y amigas, ya habéis visto, todo ha quedado perfectamente integrado y el resultado final, un sonido sobresaliente. Espero que os haya gustado mucho este vídeo, recordad de suscribiros a nuestro canal de YouTube y nos vemos muy pronto en el siguiente vídeo.